atra yang diberikan tunjangan oleh pemerintah kepada pegawai negeri yang meninggal. Adapun oleh ureuëng yang kerja bak perusahaan, tunjangan yang diberikan itu apakah termasuk dalam harta warisan yang wajib dipusat dibagi? Adapun kepada ureuëng yang tanggung jawab daripada ureuëng yang mati. Menyangkut dengan péng peusangon, péng peunakheun tunjangan, termasuk péng tinggai ataupun pensiun, atau péng musibah kalau kecelakaan. Nyan meunoe sebenarnya. Nyan nyang jipeuduek dalam perjanjian nyang jiikat mandum-mandum ubena lembaga pemerintah. Peue perusahaan, peue pemerintah, peue péng negara, peue péng apapun, itu sesuai menurut ketentuan hukum perdata kiban nyang ikheun ahli waréh. Nyan ahli waréh menurut awaknyan. Karena ahli waréh menurut awaknyan, dalam hukum waréh awaknyan, hukum waréh perdata dalam BW. Nyoe mantong berlaku. Uroe jéh berlaku keu ureuëng panyang boh idong ngon nyang kuneng ôk. Jinoe awaknyan ka abéh iwoe Belanda, tinggai hukum. Maka inoe ka icok lé ureuëng tanyoe saboh-saboh di kota-kota. Hukum waréh Belanda nyan. Kiban hukum waréh Belanda. Meunyoe sidroe ureuëng maté, ahli waréh, kelompok pertama aneuk dan suami atau isteri. Nyan ahli waréh. Yah ngon ma kon ahli waréh. Ayah ngon ma meunyoe hana aneuk, hana peurumoh, hana isteri, baru yah ngon ma dan saudara-saudari. Keulhèe baru keudeh secara vertikal, kakek, nenek, terus ke atas. Keupeuet baru paman-paman. Ya. Jadi, nyan di awaknyan, segala ketentuan péng yang berkaitan kerja, peusangon, apa saja, termasuk pemberian untuk karena musibah, itu yang diperuntukkan adalah untuk ahli waréh. Soe ahli waréh? Aneuk, peurumoh atau lakoe. Nyang lagèe nyan meutuléh. Meunyoe maté, maka keunan iwoe. Teukeudi na aneuk saboh, ka keu jih mandum. Meunurot hukum awaknyan. Karena jikeureuja idéh. Lagèe nyan keuteuntuan. Sidroe aneuk inong kasus. Sidroe aneuk inong geukeubah lé ureuëng maté. Na peurumoh geuh, na abang geuh nyang kandong. Nyang asabah kan abang geuh. Nyan péng nyan ateueh nama peurumoh ngon aneuk inong geuh. Nyan hana roh nyan, hana roh nan idéh. Nah, cuma lagèe peugah di Abi bunoe, nyan keuh meunyoe teujadi nyan keu warisan, maka nyan tergantung kepada iman. Sebenarnya, meunyoe mengacu kepada hukum perdata, hana roh abang, hana roh ayah, hana roh mak bak harta nyan. Tapi, keu ureuëng nyang ituléh, yaitu meunyoe na sidroe ureuëng hana aneuk, maté, kok kaya geuh, ubena harta milék peurumoh. Walaupun na mak na yah geuh, hukum perdata. Ya. Hukum perdata hana mahkamah syariah, na bak pengadilan negeri. Ya, dalam hukum material. Jadi dalam hal nyan nyang meunan kiban. Ubena nyang jipeugét udeh bekerja sama dengan negara itu adalah kepada ahli waréh nyang ipeuduek. Ahli waréh dalam perspektif hukum perdata yang seperti itu. Kalau itu tidak ada, nanti baru kepada siapa dibekat, ayah atau mama. Kalau tidak ada, baru kepada abang atau adik. Ya, menurut kajiannya. Oleh karena demikian. Cuma ya, le ngon Tuhan. Jinoe meunoe, nyan harta nyan harta peninggalan nyang geukeubah lé ahli waréh. Meunyoe peureulée reuncana jak beutrok lam syeuruga lagée geupeugah ada Abu Blang Jurun, ata nyan ahli waréh, bék cok huköm nyan, jok keupada asabah ladum. Karena nyan pusaka. Meunyoe reuncana teuntèe sinoe uroe nyoe untuk di akhirat, cok ju lagée jih. Nyoe salah. Nyan tergantung geutanyoe. Jadi, nyan ban tuan pike. Jadi, menurut lôn, taubat nyan teusadah hanya hana trok rukon taubat untuk kembalikan ata bunoe ata walét. Pucit, nyan harta nyan nyang ka pajoh tinggai klik-klik bak Allah, tinggai etna bainahu wa bainallah geuteurimong taubat pun hana. Nyan nyang turi etna até tulus ikhlas menyesal atau tidak, tergantung. Tapi bék menyesal lagée awak cok kredit lewat nyoe. Juga bah meusah sibuleuen teuk gaya teubarô lom. Pun menyesal lagée nyan ilée galom habéh gaya tamah lom. Jadi kiban cara menyangkut dengan riba ata nyan. Nyan ék jaweueb, tapi itu geutamah di Abu di Beulanjun, pikée meunyangkot deungon ata nyan. Leubeh bak nyan, hanseb berhenti Walid, hanseb berhenti. Sebenarnya nyan padahai lôn tanyong bak Walid. Cuma awai-awai tanyong karena Walid geuduek inan, lôn inoe uroe nyoe ka keunan. Ya, kajian tuan kembalikan. Ya.